Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, apa kabar anak-anak? Semoga sehat semua dan tetap semangat. Pada pembelajaran yang lalu, kita sudah belajar tentang perambatan bunyi. Bahwa bunyi dapat merambat melalui benda padat, cair, dan gas. Selain dirambatkan, bunyi juga dapat dipantulkan dan diserap. Nah, hari ini kita akan belajar tentang pemantulan dan penyerapan bunyi. Apakah yang dimaksud dengan pemantulan dan penyerapan bunyi? Apa saja macam-macam bunyi pantul? Yuk, simak penjelasan berikut ini. Pemantulan bunyi. Bunyi dapat dipantulkan karena mengenai benda yang permukaannya keras, seperti batu, kayu, besi, kaca, dan sebagainya. Macam-macam bunyi pantul. Yang pertama, bunyi pantul yang memperkuat bunyi asli. Jika sumber bunyi dan dinding pemantul dekat atau kurang dari 10 meter, maka bunyi yang dipantulkan akan terdengar lebih nyaring dan memperkeras suara asli. Misalnya, bila kita berbicara di dalam kamar kosong yang tertutup, maka bunyi yang kita keluarkan akan mengenai dinding-dinding kamar. Bunyi itu dipantulkan sehingga suara yang terdengar menjadi lebih kuat. Yang kedua, gaung atau kerdam. Gaung terdengar saat jarak antara sumber bunyi dan dinding pemantul lebih jauh atau sekitar 10 sampai 20 meter. Hal ini menyebabkan sebagian bunyi pantul yang tiba bersamaan dengan bunyi asli terdengar tidak jelas. Misalnya, bunyi asli yang diucapkan ada 3 suku kata, tetapi yang terdengar ada 4 suku kata. Hanya saja, suku kata kedua dan ketiga tidak jelas. Bunyi tang dari bunyi asli diganggu oleh bunyi da dari bunyi pantul. Bunyi lah dari bunyi asli diganggu oleh bunyi tang dari bunyi pantul. Bunyi pantul yang hanya sebagian tiba bersama dengan bunyi asli sehingga bunyi asli tidak jelas disebut dengan gaung atau kerdam. Yang ketiga, gema. Gema adalah bunyi pantul yang terdengar lengkap sesudah bunyi asli. Gema terdengar saat jarak antara sumber bunyi dan dinding pantul lebih dari 20 meter. Gema sering terjadi di gua, lembah, dan bukit yang jaraknya jauh dan permukaannya keras dan rapat. Contohnya dapat kalian lihat pada kata berikut. Bunyi pantul dapat dimanfaatkan untuk mengukur kedalaman laut, mengetahui kedudukan kapal selam, dan mengetahui letak ikan-ikan di laut. Pokok bahasan yang kedua adalah penyerapan bunyi. Selain dapat dipantulkan, bunyi dapat diserap. Benda-benda yang dapat menyerap bunyi adalah benda yang permukaannya lunak seperti karet, karpet, kertas, kain, busa, dan sebagainya. Benda-benda tersebut dapat digunakan untuk menghindari terjadinya gaung atau kerdam. Dinding dan langit-langit gedung pertemuan, gedung bioskop, dan studio rekaman
dilapisi dengan bahan-bahan tersebut supaya tidak terjadi gaung atau kerdam. Itu tadi penjelasan tentang pemantulan dan penyerapan bunyi. Sekarang silahkan anak-anak kerjakan latihan soal berikut ini. Demikian tadi materi untuk hari ini. Semoga bermanfaat dan anak-anak tetap semangat belajar walaupun dari rumah. Oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.